Kha khamjak, tamni hinkhe chwng o Tripura ha tongwi chwng chini manthai manya, chwng dukho kosto bai chwng tei sal bwswk tongnai. Omo tei chwng sanani muchungo je chini manthaino ridi, chwng Tripura ha tongwi chini manthai chwng manna nango. Belai kheno hambai chini media sano. Chwng nugwi mankhana miya chini student rok, TSF rok, je chini Kokborok ba Roman script no twiwi chwng andolon khainai ba chini manthai santhani o thanglai thani o chini je Rajya Sabha tongnai rok borok chini manthai no rinani soya ba chwng bai malainani soya, aro jaga o kisisa chwng himboto himlaikha ba salainani thangkha, aro jaga o borok chajakya wngwi chini bwrwi bwsani saka o tear gas kokha, tei kok twi kutung sarkha, lathi charge rwkha tei kwbangma no hamya kwlaijak hospital o. Omono tei chwng belai khe kha dujak, belai khe kha khamjak, tamni hinkhe chwng o Tripura ha tongwi chwng chini manthai manya, chwng dukho kosto bai chwng tei sal bwswk tongnai. Omo tei chwng sanani muchungo je chini manthaino ridi, chwng Tripura ha tongwi chini manthai chwng manna nango. Chwng jodi chini maya wngkha chwng choba kotor cholinai, chwng buma bodol tongya, chini bwsa bwtwi rok belai khe dukhu manbaikha, hwnkhe chwng tini o himbotogo himnani nangkha. Tini Tripura haste o tini BJP khainai wngthung, CPM khainai wngthung, IPFT khainai wngthung, Congress khainai wngthung, jotoni bwsano poribo, jotono ongkhornani nango, chini joto Tiprasani bagwi kahamni se lama, omo jaga joto jagano ongkhorlai di norok. Tamo hwnkhe norokni bwsa porna nangya, Roman script bai porna nangya hinwi norok ta uansukdi. Jotono Roman script bai porna nango, jotono kha basa kha thansa khe o choba o lam sok sok bai di, hambai.